Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, tsis nyob rau qhov twg los yog nyob rau txhua txhua qhov ne. Ces hnub no ces no no los los nag kawg li ces kuv los mus thaij video me ntsis rau peb tau saib ua si na. Tau ntev ntev lawm ces kuv kuj tsis muaj sij hawm thiab ces kuv kuj tsis los thaij rau peb sawv daws tau saib lawm. Ces hnub no kuv los mus thaij rau peb sawv daws tau saib dua. Ces yog ib hnub uas no no thiab los los nag kawg nkaus li na. No no kawg li, los los nag wb tej pam los ntub tag zoo li no lawm na. Daim pam tau tau qhov zoo li no thiab ntuag ntuag tag, nws ntuag tag zoo li no lawm xwb na. Ces nws tshuav daim plhob qhwv zoo li no xwb. Ces nws kuj ntuag tag, tau qhov tag li raws li qhov nej pom no. Ces hnub no muab zas ziab, nws puas qhuav ces thiaj tau vov na. No tshaj plaws li lawm na, yog lub sij hawm ntuj no no lawm ntag na. Ces kuj tsis pom qab yuav mus nrhiav tej nyiaj txiag qhov twg los mus yuav li lawm thiab ces wb kuj lam vov tib co khob khob hlab zoo li no, ib co ntuag ntuag zoo li no xwb. No no me nyuam los kuj no no kawg li, mus kawm ntawv tau deb deb lawm los wb kuj tsis npaj tau nyiaj mus yuav khaub ncaws rau hnav thiab ces hnav tej lub nyiam nyiam mus kawm ntawv lawm xwb na yog. Ces hnub no ces kuv los mus thaij me me li no rau peb saib, nej sawv daws ho caum caum nrog kuv ua ke thiab. Ua neej nyob ces yus kuj xav xav kom yus muaj xwb na yog, yus yeej tsis xav kom yus txom txom nyem li no. Tab sis tsis pom qab yuav ua txoj twg ces wb los kuj, kuv tus niam txiv los nws kuj muaj mob ntau ntau yam li, ces wb kuj nrhiav tshuaj kho kawg tag ces wb kuj tsis muaj nyiaj mus yuav lawm ces wb kuj vov tom ntev ntev wb daim pam no ces raws li daim pam uas kuv tau saib daim pam no na yog daim pam uas kuv muab coj los tso li no, daim pam no ces nyob rau xyoo 2019, xyoo 2019 no ces yog xyoo uas wb tau sib yuav ces kuv yuav daim pam no los mus tau ntev li no na. Daim pam no ces 2019 ces wb vov tau li kaum ntau xyoo no lawm na. Kaum ntau xyoo ces wb yog ib daim pam nkaus li no xwb ces no no ces nws kuj ntuag tag li no lawm. Ces tam sim no ces nws los nag no ntub ntub li thiab ces wb coj los ziab li no na ces thiaj ho tau vov ces wb los kuj tsis pom qab nrhiav nyiaj mus yuav dua ntxiv lawm thiab ces wb lam vov ib daim ntuag ntuag zoo li no, daim tau tau qhov zoo li no na yog, daim tau tau qhov zoo li nej pom no, li daim nej pom ntawm no na, tau tau qhov li no na yog, tau cov qhov ntawm no ces tej no ces yog tau tau qhov lawm na. Ces kuj no no kawg li lawm. Ntawm ob tug nyuam los kuj no no kawg mus kawm ntawv deb deb, ces wb tsis muaj nyiaj mus yuav tej tsho tuab los rau hnav thiab. Ces kuj hnav ib co nyias nyias mus kawm ntawv xwb na. Ntawm wb ob tug niam txiv laus los yeej tib yam nkaus li no yog, tsho tuab los yeej tsis muaj hnav. Ces no no kawg li ces nyob hauv tsev lawm xwb ces mus tsis tau qhov twg ho me nyuam los mus kawm ntawv deb deb kawg li lawm na. Ces nws mus ib hnub nkaus li, nws los txog tsev ces yeej tsaus tsaus ntuj li. Ib qho lawm wb lub tsev los yeej dub dub tsis muaj diam taws li thiab na yog wb maub li xwb. Ces muaj qee hnub no ces me nyuam los kuj mob mob los tsev xwb na. Mob mob deb deb kawg li ces nyob rau pem roob xwb ces mob mob, qee hnub yus tsis nyob tsev lawm ces nws los ib leeg los txog tsev ces kuj muaj li 6 moos tawm 7 moos li na ces thiaj mob los txog tsev ces kuj tsis muaj teeb taws li thiab ces qee lub sij hawm yus nyob los hauv tsev no los yus kuj mus tos qee ntu thiab tab sis muaj qee lub sij hawm ces yus kuj mus tsis tau tos hab na. Yus mus tsis tau tos ces nws kuj los ko taw xwb ces kuj deb deb kawg li thiab ces kuj sab sab me nyuam kawg nkaus li. Yus los kuj tsis pom qab yuav ua li cas lawm thiab ces los mus thaij rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom sawv daws. Nej ho los mus caum caum kuv thiab los mus saib saib kuv thiab na. Ces kuv los thaij luv luv li no rau peb sawv daws tau pom thiab tau saib xwb os. Peb mam sib ntsib dua na. Nyob zoo rau peb sawv daws.